بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمد الشاكرين القائل: وإن ربك لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. O ma ɲa, sura fete. طيب، والصلاة والسلام على خير البرية وعلى آل بيته وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. O ri axinin cukkuɲi. Iyo, ken danga falle, o ro ke sura le kata xay, wona me nuxudun xulla xote. Sura ni, amun nafa nan xoron. Siri, suratu Tabaraka, Suratul Mulk, sura xore yani a ga Alla kitabe ke noxo ŋa. Sere su, an ga na kata a tangana, an na a xara wuro su, insha Allah taala, ma Alla ga da an dema, xabura ɲangan xate ŋa, an ga nta xate, ɲangan xate, xabura noxo ŋa moxo be. Iyo, xisa ke be giri daba tengi simmana o su du ke ŋori. O nan doxoto ke sora, sere su ga nta mulla, an ga yanga n xateni, an xabura noxo ŋa, an na ke sora tanga, wuro su an ga na saxa, an na a xara. Wuro su an ga na saxa, an na a xara. Alla ga na xeeri ɲa o do xara, Alla ga na noye ɲa, Alla ga na lege moxo sine. Ke yani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.